le poisson perroquet. Amandaster, Magali le huche. Dans l'eau bleue d'une mer bien salée, nageait comment tu t'appelles? Un poisson perroquet. Petit, coloré, farfelu et agaçant. Il ne pouvait s'empêcher de répéter d'une voix aigrelette tout ce que les autres animaux marins disaient. Ça exaspérait le crabe qui était très bavard. La langouste se taisait de peur d'entendre sa voix. Et la méduse, qui bégayait, avait bien du mal à dire un seul mot en sa présence. Faites. Attention. Je que. Un jour, comment tu t'appelles répéta la déclaration d'amour d'une sole à un maquereau peu sensible à son charme. Vous êtes si beau, Jean-Pierre Macro. C'est un poisson comme vous qu'il manque à ma vie. Vous êtes si beau, Jean-Pierre Macro. C'est un poisson comme vous qui manque à ma vie. Pour éviter d'avoir à répondre à la sole qu'il trouvait plate et laide, le maquereau décida de s'en prendre au poisson perroquet. T'as fini de répéter tout ce qu'on dit? Fini de répéter tout ce qu'on dit? Répéta le poisson perroquet. Je vais te péter les nageoires. Je vais te péter les nageoires. Reprit le poisson perroquet malgré sa frousse. Et il s'enfuit très loin tandis que le maquereau le chassait vers les eaux profondes et effrayantes du récif dans lequel il vivait. Comment tu t'appelles se retrouva bientôt dans un monde vide, sombre et silencieux. Il se dit qu'il allait attendre un peu et rentrer dans son joli rocher quand le maquereau serait calmé. Il se le répéta à l'intérieur de lui, et encore une fois, parce qu'il était ainsi. Il avait besoin de répéter tout ce qu'il entendait, même à l'intérieur de lui. Soudain, il vit se profiler un ventre énorme. Une queue géante, le tout surmonté d'un aileron monumental, et au bout de ce corps, un nez aiguisé, une gueule avec les dents cruelles et acérées. Pas de doute, c'était... Je suis un requin, dit la bête en voyant trembler le petit poisson multicolore. Je suis un requin. Répéta le poisson perroquet. Toi? Tu n'es qu'un poisson ridicule. Tu n'es qu'un poisson ridicule. Comment oses-tu me parler comme ça, espèce d'arête multicolore? Et il goba sans le mâcher avant qu'il n'ait eu le temps de répondre. Puis le requin partit à la recherche d'un repas consistant. Qu'est-ce que je vais bien pouvoir manger? Se demanda le requin, et il entendit clairement. Qu'est-ce que je vais bien pouvoir manger? Mais qui répète tout ce que je dis? Qui répète tout ce que je dis? Poil aux chevilles. Montre-toi! Montre-toi. Poil au doigt. Qui ose défier le requin? Qui ose défier le requin? Poil au crétin. Cela dura pendant des jours. Le requin en tremblait à chacun de ses mots. À l'intérieur du ventre, le poisson perroquet jubilait. Comment tu t'appelles avait quelqu'un à ennuyer toute la journée. De plus, il ajoutait toujours une petite blague à la fin des phrases, qui le réjouissait. Mais te tairas-tu? Mais te tairas-tu? Poil au cucu. N'en pouvant plus, le cruel requin qui pleurait comme un bébé alla voir le poisson docteur. Celui-ci l'écouta parler puis déclara. C'est un cas. C'est un cas? S'inquiéta le requin. C'est un cas. Poil au caca. Un caca? Vous vous moquez de moi? Dit le médecin. Mais non, c'est pas moi, c'est lui. Mais non, c'est pas moi, c'est lui. Et il répète toutes mes phrases. Absolument toutes. Il répète toutes mes phrases. Absolument toutes. Poil au prout. Caca? Et maintenant prout?
Monsieur le requin, vous êtes un dégoûtant personnage. Hurla le docteur, prêt à le renvoyer de son cabinet. Je vous en supplie, docteur. Sortez ce poisson de mon ventre. Écoutez, Dit le docteur. Écoutez, mais cessez de répéter tout ce que je dis. cessez de répéter tout ce que j'ai dit. Ce n'est pas moi, c'est lui. C'est bien ce que je pensais. C'est un cas très rare de poisson perroquet. Marmonna le médecin. Et le poisson perroquet le répéta fièrement. Le docteur chuchota à l'oreille du requin une chose que le poisson perroquet ne pouvait entendre de l'intérieur du ventre. J'accepte de sortir ce poisson de votre gros ventre, mais à une seule condition. Je vous lime les dents une à une. Ensuite, vous ne mangerez plus que des algues, du plancton et de la purée d'anémones de mer. Le requin, à bout, accepta tout ce qu'on lui proposait. Je suis d'accord. Je suis d'accord, Poilot au bord. Ainsi, le plus grand danger du récif fut neutralisé en quelques jours par ce tout petit poisson perroquet multicolore. Le bruit se répandit vite, d'autant qu'il était devenu à la mode de répéter les choses. Poilot rose, Que Comment tu t'appelles avait sauvé leurs os poilot d'eau, du cruel requin devenu végétarien. voilà rien. Voilà, c'est fini. Si tu n'as pas compris l'histoire, répète-la ce soir. Poilot, à toi de voir.